Profesa Mafukeni Damison Julius, afiti nonse muchenjere. Make mwana. Africa Sacco akupereka ngongole kwa mamembala, inde, koma akupereka kuti ndikhale profesa. Koma miyezi. Mkazi wanga iwe kala pasi, ndikuuze za Mafukeni. Amapezeka kwa ngona, chilichonse amatandiza. Uzi wenyumba momwe mulili kofunika inu kuganiza, chifuka ndalama ili paminga. Kofunika inu kuganiza, ndatoba kukala maluzi. Mafukeni nditandizeni, iwe ngatosakwira nyasi sungalemere iwe. Profesa Mafukeni. Asanga inene mbiri ya Mafukeni amataniza chili chose chimene mungasowe pamoyo wanu. Kumbali ya zitsamba yeyo ndi wakulu amene musowa banja kapena banja linatamufuna mubwererane. Kaya nkaza magayikitsa magwanitsa kumutsilika pompopompo amayiga basiweli omupirayo aganilile amataniza zinthu zambiri zonse ziningate kufotokoza mwirano wa bizinesi kubwezereza zobedwa emufuna kutikwimira kuchokera mutsitsi mumadadaba zose zamagwanitsa malingani kulimba mtima kwa inuyo simatena terekedwa ndizobatirana amatanana nso. Profesa Mafukeni. Mankhwala wasenda wana kuti inu muchite bwino, asing'anga nonse muli mazi. Mafukeni ndiwani ngati mukufuna kuziteteza kuti chikwanje chisamalowe, mubwere kwa iye. Musachite mantha kukumana naye Polofesa Mafukeni. Iyeyo alibe nkhanza, ntchito inamukulira kufuna inu amene mukatsapira pamaso pake, kubwera mokonza chinjo chadzakuthandiza, kusiyana kuti muzingokhala osadziwa chimene mukuchita. Andambiri simudziwa kuti wamkulu Mafukeni amene mumakhala maiko akunja. Polofesa Mafukeni, Irani wa bizinesi taya msowa, taya msowa mwana msowa. Aya, simple man. Polofesa Mafukeni Danison Julius wafika pa Malawi. Anthu akutali amayiko akunja komanso m'Malawi muno. Nkhani ndi yomwe iji akandidwa izi. Mwa ineyo mawu ambiri ndilibe. Za ubwino za polofesa amanena ndi anthu. Ine ndikatero ndimangokwangula ndapita. Pita! Polofesa Mafukeni, Irani wa bizinesi taya msowa, taya msowa mwana msowa. Eu sou nome curandeiro semeteiro Zangari, usamos província de Niassa, Regozi moçambicano, mas agora está aqui malauiano e eu tratar medicamento tudo menos sida. E aí zinalanga ndine Dr. Mandakwiya kuchokera ku Moçambique, província ya Niassa, pano ndili kuno ku Malawi. Ndikupezeka chigawo chapakati ku Lilongwe komanso chigawo chakumwera ku Blantyre. Ndimathandiza mavuto wosiyanasiyana kupatula matenda a edzi. Ambiri mumapanga bizinesi munamba kalekale pakutuluka ivi mmutu wola mpando nyumba mulibe. Mukafika tokutamanda akwiya mavuto amenewo atha. Ena mukayala malonda pansika zuwa lonse kugulisa buledi imodzi kapena mwina tomato mmodzi kapena mwina bigiri imodzi ya mbatatesi, nkumadaba chikuchitika ndi chani? Geni anu anzanu adayimanga ena pompo kumagulisa, koma iwe kumawulukira kugulisa bigiri imodzi. Bwerani ndikuthandizani chikoka cha bizinesi. Komanso ena mukagulisa ndalama yanu sioneka kumene mukuyika, kumagulisa koma ndalama osaoneka. Mukafika kwa Manda akwiya mavuto amenewo ndithu atha. Ntchitoyi sinayambire njala kuti kwathu kulibe chakudya ndiyambire njala kuti ndiyambe kusing'anga. Aa, ntchitoyi ndiyochokera m'manja mwa makolo. Agogo wanga anali asing'anga kuchokera komwe ku Mozambiki. Komanso nditapodza na agogo anga atamwalira, ndinapita ku Tanzania kumene kuli phiri lalikulu amati Kilimanjaro. Ndinapita ku Sumbawanga kumenenso napita kukaphunzira ntchito imeneyi. Nditachoka kumeneko napita ku Nigeria kumene kumachita kuti kwa Abuja, kumene anthu amaphunzira zokuza zamasenga komanso kuthandiza mavuto anthu zokuzana za ulemerero. Ambiri pano pa banja kuti likome nyumba, kati mulibe ndalama banja silingakhale banja ayi, limakhala maphokoso. Koma nyumba mumafunika muzikhala ndalama. Ndakutengani mtengo umene natenga ku Nigeria, ku Madagascar, umene umachita kuti kanamwano. Kungotenga mtengo umenewu kanamwano kuyika mchikwama, kungofika musika ndalama zimangobwera zokha popopompo, kulemera kozaphera munthu, kozakusana mwazi wa munthu, chifukwa chuma chimakoma kudya ndi achibale. Ndi chuma cha ine sichophera ayi, koma timakhwimira chovala chanu kapena thukuta lanu. Komanso tini mankhwalaja azibambo, timakakati azibambo, koma katundu nditu ndi wang'ono kwambiri. Mukafika Mandakwiya weka umasanga saizi tatu kuti Mandakwiya ndimafuna katundu wanga atalike choncho kapena anenepe choncho kapena akhale choncho, pompopompo mukamacho kwa ine zonse zimakhala zikutheka kwa Dr. Mandakwiya. Komanso azimayi ena mumata kusambasamba kuyenda pansewo koma osafusidwa, osapasidwa moni, masoka akuluakulu. Kukhala ndi mwamuna kumangokulonjezani koma osakupangirani yayi. Mwamuna akakalibe ndalama banja limakhala mtendere nyumba, koma mwamuna akakhala ndi ndalama kumangogona kwa azikazi kunja. Mavuto amenewo atha. Azimayi amuna mangokuthawani nyumba osagona ayi, kumangochuza zibwezi, koma muli pa umphawi limodzi chikondi chinalipo. Lero zatha. Mukafika Mandakwiya mavuto amenewo ndithu atha. Ena kuberedwa kwambiri, kulima chaka ndi chaka koma phindu osaoneka, bwera kwa Dr. Mandakwiya tikupaseni kafumba kuti mukamakolola zokolola zanu zikhale zooneka pamaso pa anthu. Ena mmafunafuna mutamanga nyumba yabwino koma zimakanika. Chifukwa chani? Mwayi wanu anthu ena adawukhalira. Ena kugwira ntchito malipiro okwanira kwa bwana osakupasani iyayi. Mukafika Dr. Mandakwiya pompopompo ndalama yanu azakupasani. Kati munagwira ntchito malipiro abwana kupanga utambwali kukupasani. Komanso ena munapita ku sukulu kufunafuna ntchito, ntchito osayipeza. Mukafika kwa Dr. Mandakwiya mpompopompo ntchito imeneyo muyipeza. Ena malayisensi akungowola mtumba kuti mufunde ntchito kuti mupeze galimoto muziyendetsa, ntchito osayipeza. Zimenezo Dr. Mandakwiya amatha nazo, kusilika nyumba, kusilika thupi, komanso ndi zina zambiri. Kwa Dr. Mandakwiya zimatheka. Komanso mukufuna amuna anu kapena mkazi wanu mukufuna musilike, akamagonana ndi mamuna wina, mkaziyo ndi mamunayo azikanilirana, tikufuna tikupaseni example mmene zimachitika kwa Mandakwiya. Za ine sindipanga edit, aa, za ine ndimapanga zooneka ndi maso chifukwa ndaziphunzira zinthuzi. Amene ampanga edit aja ndikuti sanaphunzire, anangophunzira kuyankhula ndi kutha mawu. Chifukwa asing'anga ena kuti apange chimene amakwanisa kwawo ndikunyoza, kwanyoza azing'anga nzawo amene asikuti msing'angayi. Msing'anga azifotokoza zimene akutani kuti akuziziwa, ndi mmene ife timaziwira. Komanso maphunziro tinapita anatiphunzira zomwezo, kuti munthu azifotokoza kandi pa interview, kandi pa wireless, kandi pa TV, afotokoze zimene akutani akuchita. Koma asing'anga ena chifukwa cholephera sadziwa, mangolalata kwanyoza azing'anga ena. Ndiyene sindichoncho, ndimapanga za popopopo za live chifukwa ndaziphunzira zinthuzi. Ichi ndi shambu. Kati mkazi wanu amayenda udyo ndi amuna ena, mumampeza kuzera ku zinthu zimenezi. Zimenezi mkazi wanu akati agonane mwamuna wina amakhanirana kumatana kati agalu. Mwachidule muone mmene zimakhalira. Awa ndi maprenkers amene anthu mmadziwa mumapanga trupu kapena njuga, koma izi ndi ntchito imene ine ndimaphunzira kuchokera ku mankhwala achikuda komwe ku Nigeria kumene kumachedwa kuti ku Abuja. Ndimagwira ntchito imeneyi wina aliyense akhale akuona kuti chikuchitika ndi chiyani. Maprenkers amene tikuwawerenga, koma onsewa amapeza kuti akumatana kuzera ku mankhwala achikuda ya apa. Timawerenga chimodzimodzi ndi apa, so tifa zinthu zimenezi tizilumikize chikhale kati chinthu chimodzi kuzera ku mankhwala achikuda, osati za edit ayi. Muona ichi ndi chiprenkers chimene timawerenga chimodzimodzi. Nditifa zinthu zimenezi zimatane zikhale chinthu chimodzi, aliyense adziona amene mankhwala. Kati mkazi ona amayenda kudyo, timamata chambu ndi ndani kodi? Ndi amuna ena amakhanirana. pompopompo zimachitika kwa Dr. Mandakwiya. Iyi si edit koma zooneka ndi maso. Chimenechi ndiye tikafuna tikazoti mulekanize Yesu alekane, zimatha kuteka kazonekutani kummasula kukhala bwino mmene analiolamuna mukafuna kwamanga zimatheka. Zinthu zija zalekana koma zinamatana. Iyi si edit, zimachitika ndi maso pompopompo, chambu chokanirana. Tiyike pasi. Tikuona kuti apa pali chakumwa chimenechi ndithu. Chakumwa chimenechi mmene mukuchioneramo, chimenechi ndithu chifuna chikhale afu chilekezere pakatikatipa. Kuti zimatheka bwanji? Iyayi, umene ndi ufiti wa Dr. Mandakwiya. Chakumwa chimenechi ndithu chimakhala afu koma osatayika pasi. Tingokuonetsani luso limene limachitika. Muziona bwinobwino chakumwa chimenechi koma sichitayika iyayi. Koma mupeze kuti chakumwa chimenechi ndithu ya pasipa palibe, koma chikukhala afu, kumadaba kuti chikusowa chokha chakumwachi. Chikuchitika ni chani? Mmene inu mukuoneramo, manja mulibe komanso mulibe, koma chakumwachi ndi mmene chilili. Izi timapanga kuzera ku mankhwala achikuda. Kati inuyo kumunda kwanu mukufuna munthu amakuberani kudimba, mukufuna munthu muzampezere pompo amatha kugwira chimanga kapena nzimbe, amakanira pati pompo kati kudimba kwanu amakuberani. Pali zinthu zimene zambiri zimene mapanga, koma chifukwa cha nthawi chifukwa ningofotokoza mavuto. Kati mukufuna kulemera kozaphera munthu, bwino kwa Dr. Mandakwiya. Pobwera mutenge chikwama chanu chimene mati laptop bag, timakutenga ni mkana mwanu kuyika mchikwamamo, kungoyika kuchokulatika kuzunga pansika kapa filling station, ndalama zimagaza bwa chikwamamo, inu kumakadya ndi banja lanu zosaphera munthu komanso zinthu zongokhupya thukuta ndi chovala chanu. Ndikafikapo ndimati muito obrigado, wosinyola wosinyola. Namba la foni zanga 0 manayini awiri 327 80 0 manayini awiri 32 7 80 0 ma 8 awiri 63 33 9 67 0 ma 8 awiri 63 33 9 67. Imene ndi namba foni yanga. Safrashen koma imbani. Baibulo limati musafoke, funani funani muzapeza, gogodani azakusegulirani, pembani azakupasani. Ndikatero ineyo ndikuti Akufa koma atagona pasi. Matupi awo akuda ngati mdima. Ziwalo zina za matupi awo zinali zobisika ndi dothi. Panali zambiri ndipo nkhope zawo zakupsa zoti sungathenso kuzizindikira. Pamene ndimalira, ndinaona chinthu chinayi koma chimakonda kukhala kwa asing'anga. Chinafika pafupi ndi ine. Ndipo chimanena kuti zimene zichitike m'mudzi muno ndi zoti sizidachitikepo. Koma kuzungulira chinthu chimenechi chinazungulidwa ndi dothi lochuluka. Mtsikana wina wake anangobwera mwadzidzidzi kundikwapula. Kenako ndi pamene ndinadzidzimuka. Zoyipa, zoyipa, zoyipa zikufuna kugwera mudzi uno zona. Zinthu zimene ukunenazo zikutanthauza kuti china chake choyipa chikuyenera kuchitika. Ngati china chake sichichitika kuletsa zimenezo. Mayi, Bambo. Mulowetseni mkati mwana wanga. Mupatseni chakudya kuti adye. Nkhani imene ndi yofunika kwambiri ndi afotokozera zinzanga. Lowani mkati. Ine ndikubwera kaye. Ọrụ obodo anụgo njinji ga-eji chewere ihe chie isi m gbawa gbaga na be mmụọ. Palibe munthu amene amagona pa nthawi ya nkhondo. Pokhapokha munthu atagona mu tulo taifa. Zamalodza, chiwonongeko chikubwera mu dera linolo. Mukuoneka ngati mwamva china chake choopsa. Mmene akulankhulira panopa akutanthauza kuti pali vuto lalikulu. Ngakhale agalu samagona pa nthawi imene m'mudzi mulibe mtendere. Malodza oopsa kwambiri akufuna tsopano agwere mudzi uno. Ngati Obinna, ndikuti Obinna angakane kuti ayankhe ndi kukhala sing'anga wa m'mudzi mwathu muno. Malodza amene akufuna kugwera mudzi wathu uno ndi malodza amene wina aliyense sanaoneponso. Tipange bwanji? Ndi chani? Limenelo ndi funso limene sindingayankhe pa nthawi inoyo. Chitsiru chimenechi chikuona ngati chikhoza kungomuzuza sister wanga ndi kupita wamoyo. Chifukwa chakuti aganiza kuti ali ndi ndalama. Timachenji. Let him not worry, ọkwa anọ m here. Ọkwa egbusie tọtọ awụsara enwe ubi. Olo patatha zaka 5 kapena 10, komabe iyeyo adzabwerabe m'mudzi muno. Sindidzamunyengerera. Oh, ndikadzangomugwira nthawi imeneyo. Ndikudziwa zimene ndidzapange, ndidzangodula mkono wake. Ndidzangodula olo ngakhale mwendo wake, kapena mwina mwake ngati choncho ndidzangomugwira nkhwiko nthawi imeneyoyo. Opusa ameneyi. Nyani. Kumadelera mkango ngati ineyo. Zimenezo ndi zoyipa zosakhala bwino. Tangoganizani. Kukanakhala kuti Nkechi sanapeze njira yobwera kumudzi kuno, aliyense bwenzi akunena kuti akhala mosangalala ndi ankolo ake? Moyo ndi wotani koma? Ukanamuona sister wanga. Ukanamuona sister wanga. Pa nthawi imene ndimamuona sister wanga akubwera ndimatuluka misozi. Ali ndi mkono umodzi, mkono umodzi basi. Abwere kunoko andipeze, ine ndikudikira iyeyo andipeze. Ndeno usadandaule ungodekha. Hmm? Nthawi ineyo sakadzangoti wabwera m'mudzi muno. Tidzathana naye moyenerera. Hmm? Udekhe. Chilichonse chikhala bwino. Ukuwadziwa ankolo anga amene amakhala mtawuni aja. Anatumiza uthenga kuti pali ofesi ina yake imene akufuna wantchito. Kuti mwina ndikayambe ntchito. Ndeno anandiuza kuti ndipite. Komabe ndimaganiza. Molingana ndi maphunziro ako. Taona, ukakapanga interview ukakhoza kumeneko. Bwanji undilondole tipite limodzi? Yes. Ah, zabwino kwambiri. Hey, zabwino kwambiri. Hmm? Ndili ndi vuto. Vuto lalikulu kwambiri. Ndilibe ndalama ina iliyonse yoti ndikhoza kupangira transport. Ndalama ina yonse imene ndimayipeza ndimangogwiritsa ntchito kudya kuti mwina ndithandizire pa banja langa. Ah, taona Obina, transport sikuti ndi vuto, chilichonse ndipanga ineyo. Osadandaula, chilichonse ndipanga. Koma nkhani ndi yakuti kodi tipita limodzi? Uli serious? Eya, zoona. Undilipirira? Chilichonse ndipanga, si vuto. Ndeno ndipita basi, ndikamuuze mkazi wanga ndipita. Ah, Obina, ukudziwa chani? Ah, taona, ili ngati nthawi yoti tisangalaleko, ndeyo tikanavaya pena pake mwina kukadya kutinatake choncho, kuona ngati kusangalala. Ayi, ndine munthu wa udindo wake, ndili ndi banja ine. Ndilibenso ndalama ina iliyonse pa nthawi inoyo. Chonde, kundipatsa mowa kapena kukandimwetsa mowa ndikuona ngati si njira yabwino. Chonde mundipatse ndalama imene ndikathandizire ku nyumba basi. Ndikupatse ndalamayo? Ukuona ngati ndili ndi ndalama ukagula mowa? Ndimafuna kuti tipite kwa madamu Gosi uko. Ukudziwa ndife makasitomala, tikhoza kukabwereka kumene kuja. Tidzapereka nthawi ina. Tikapeza ntchito tidzalipira, kaya iwe udzalipira, palibe vuto. Ngati ukufuna tikamwe, tiye tipite. Iti eti nwanne. Iti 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 gwogwo. Evita. Peter. Peter. Supita ukamuona mkazi wa mchimwene wako lero likodi? Ah, ukudziwa kuti kulibe uja, akufunika munthu wina kuti akhale naye. Amayi, ndi chifukwa chani inuyo ndi Obina mmafuna kundinyoza ine? Chifukwa chani ndimanyozeka nthawi zonse? Chifukwa ndilibe mkazi kodi? Chifukwa ndilibe ndalama zoti ndikhoza kukwatira mkazi wanga? Chabwino, sindingakudeni anthu inu. Lamentation 13:13. Bible sị na mkparị ga-adị. Lamentation. Ebee ka ị gụtara nke ahụ? Ee, Peter. Usapite kwina kulikonse ukasinyozetsa. Chikhala chinthu choyipa kuti mwana wa munthu wopemphera ngati ineyo, munthu wodziwa Baibulo, sindimatha kuphunzitsa bwinobwino malemba. Amayi, ndikuyesera, ndikuyesera, ndikuyesera. Sindikumvetsetsa. Kodi siwe amene unalonjeza kuti wasamalira ana amene aja? Ngati ndani? Eh, tandiuzani, ngati ndani? Amayi, sindipita. Ukuyenera kumapita, mwana wanga, ukuyenera kupita. Baibulo limanena kuti ukuyenera kulemekeza mayi ako ndi bambo ako kuti masiku a moyo wako achuluke okhala pa dziko lino lapansi. Amayi, Obina ni chimwene wanga, chimwene wanga. Ndikakhala kumeneko mpaka na mchimwene abwere. Ndikakhala nawo kufikira mchimwene abwere. Iweyo Nkechi, motani? Ukwanitsa bwanji zimenezo? Eh, munjira yanji? Amayi, musatengere zamene ine ndilili, Ndikhoza kugwira ntchito ina iliyonse imene munthu wina aliyense akhoza kugwira. Ndikakhala nawo ine. Bola bola osati munthu wamkulu ngati mmene ndilili ineyo ndizikadikilira kumeneko. Anagafe n'iku nwa. Anagafe iku nwa agafe na. Hey, shut up! Ndị kuwe nwa. Say shut up! Mmandinyoza koma. Basi mchimwene, umadziwa kuti umaganiza mofoira. Nthawi zonse ndikamakuona ndimakuona kuti mwana wanga sumaganiza bwino. Nthawi zonse umaganiza mopoira. Amayi, vuto lanu ndi chani? Vuto lanu ndi chani? Komanso tapitani uko mukapange zinthu zina ndi zina uko. Ukulankhula kuti chani? Sukudziwa kuti ine ndikuposa mbusa weniweni? Ine ndine mbusa wa mazibusa onse. Ine ndamene ndimapempherera mapasita onse, mabishopu onse, ngakhale aneneri onse ndimapempherera ndineyo. Sukundidziwa. Sukundidziwa kuti ndine ndani. Sukundidziwa ndimapemphera motani. Sukundidziwa ndikayima pa mawu a Mulungu kuti ndimapanga chani. Ndikayamba kupemphera akufa amadzuka, odwala amachira, osaona amaona, osayenda amayenda. Ndiyeno sindingakude iwe ngakhale pang'ono. Baibulo limanena kuti mneneri samalandiridwa kwawo. Mwana wanga, Mulungu akudalitse. Zikomo. Baibulo limanena kuti onse ozipereka, mzimu wa Mulungu udzakhala nawo. Ndipo pakuti wakonzeka. Ndikukonzekere zinthu zina zake. Wamva? Ndeno ukampatse mkazi wa mchimwene wako. Nna m, nne m. Ọkwa gị nwa. Mafuna abwino kachikenaso. Mafuna abwino. Zikomo sir. Ah, ndimayang'anayang'ana anyamata abwino ngati inuyo kuti muzizagwira ntchito ku ofesi kwanga. Munali kuti nthawi yonseyi? Mafuna abwino, ndikusangalala kuti ntchito mwayipeza. Zikomo sir. Mafuna abwino. Zikomo, zikomo kwambiri sir. Ndimakuuza, Ha, ndimakuuza. ndavutika ine. Sir, Mulungu akudalitseni. Ndikufuna nonseni muchoke pompano pompano. Ndikufuna nonsenu muchoke pompano pompano. Ndinu odzadza ndi zoyipa. Ziwanda. Asatana, tiyeni tiyeni chokani pa pamalo ano msanga. Chokani. Chokani pa ofesi panga pano ndisanaitane apolisi. Koma vuto ndi chani mesa matiyamikira. Ndikuti chokani pa ofesi yanga. Chokani. Ife anthu oyipa. Koma sitili mkati mwa ofesi yanu. Koma olo utakhala kuti suli mkati mwa ofesi yanga koma sindifuna kudzakuonanisoni kuno kachikena mukundimva? Tiyeni chokani osadzabweranso kuno anthu oyipa kwambiri inu. Nonsense. Chunzika aisa taimani. Pepani sir, ndikufuna ndikuuzeni china chake. Ndikukhulupirira kuti palibe vuto eti? Sir, banja la Tibe ndi lamphamvu komanso lodalitsika m'mudzi mwa Odada. Kuwala kwa banja lanu kumapereka moyo ku banja lina lililonse la m'mudzi muno. Kuti mumusangalatse wina aliyense amene apanga mgwirizano ndi banja lanu, chonde sir, china chake chabwino chikuyenera kuchitika. Ndipo zimene zili m'manja mwa munthu mmodzi pa banja lanu. Sir, ngati zimene sizitheka, mudzi uno ukhala pa chiopsezo chachikulu. Malodza amene munthu wina aliyense sanaoneko. Wina wake pa banja lanu akuyenera kuyankha kuitana kwa mizimu. Ukuoneka ngati munthu amene watumidwa ndi ziwanda. Ndiwe ndani kodi? Ine si chiwanda. Ndabweretsa uthenga wanga, ndipo uthengawo ndafikitsa. Tsiku labwino sir. Iwe tabwera, tabwera kaye. Ndi ndani mtsikana ameneyi? Talakwitsa chani? Talakwitsa chani? Basi kungotichotsa ntchito mosakhala bwino zona? Vuto ndi chani? Pamene paja timasangalala bwinobwino kumanena kuti ayi tikayamba ntchito bwanji anakwiya nafe? Zitheka bwanji munthu umangomuuza kuti ayi chiwanda iwe, eh choka pa ofesi panga, eh zitheka bwanji zimenezo? Talakwitsa chani? Eh? Anthu amangoyankhula kuti ayi achinyamata ndi amene akumaba, eh akuma, akumatani akumasokoneza, ndiye tipanga bwanji ngati sakutipatsa ntchito? Tizipanga chani ngati ntchito sitikugwira ntchito nanga? Eh? Taona basi. Ndikuona ngati si cholinga cha Mulungu kuti tizigwira ntchito kumeneko. Uzikumbukira Baibulo limanena kuti ngakhale zitseko zonse zitatsekeka koma chitseko chimodzi chokha Ayi iwe chimatseguka. tazisiya za Baibulo lakolo. Tazisiya zimenezo. Ndi zopusa zimenezo. Zitseko zanga zonse ndi zotseka. Palibe ngakhale chimodzi chotsekula. Palibe. Olo patakhala zitseko 20 zonse ndi zotseka. Palibe ngakhale chitseko chimodzi chotsekula. Nditapita kumeneko kamakavuta anthu akhoza kumanena kuti ayi ine ndine munthu osokoneza kwambiri. Koma koma ndi zabwino? Ha? Ndi maulendo angati amene takhala tikufufuza ntchito, kuyang'ana pena paliponse koma chilichonse osayenda. Ndi chifukwa chani zikuchitika chonchi? Basi mchimwene wanga, ndi Mulungu yekha amene akudziwa, eh? Ukuyenera kungodekha basi. Obinna! Obinna! Chomuchitikira ndi chani? Timasewera basi, wangopezeka kuti wagwa. No, now. Chinedu. Oh, oh, Chinedu. Mwaswera bwanji chimwene? Mukuoneka kuti simukundiyankha moni wanga. Muli bwinobwino koma? Zinthu zoopsa ziwiri zachitika leloli. Choyamba, munthu anamutchula kuti iye ndi chiwanda, koma nditaziona bwinobwino, mwina anaona china chimene maso athu sangathe kuona. Orochi, ukudziwa kuti Obina anadzutsa munthu wakufa leloli pamaso pa wina aliyense ku paki? Tithokoze Mulungu kuti kulankhula ndiwe zimenezi. Eya, tithokoze Mulungu kuti ndiweyo, chifukwa ndikanakhala ngati ine kumakufotokozera sukanakhulupirira zimenezi. Waona? Iya, ndikamalankhula za nzako amene Obina, umaona ngati mwina mwake ineyo ndimadana naye kwambiri. Iwe sumadziwa kuti anthu inu simmamatcha olo pang'ono kuti muziyendera limodzi? Sizimayenera, chimwene. Chonde, ndikuona ngati tsopano ino ndi nthawi yabwino yakuti muthetse ubale wonse umene muli nawo ndi nzanu amene mamutchula kuti kaya Obina kaya. Ine sizikumandisangalatsa ayi. Komanso mwina chifukwa cha mutu wanu simmaganiza olo pang'ono. Oluchi, shut up. Ndikuti shut up. Oh, chifukwa ndi nkhani ya Obina basi, ndi kungolankhulalankhula zambirimbiri. Ukulankhula zambiri eti? Koma akanakhala kuti ndi mapasita ako abodza amabwera kuno aja, sukanandilola kuti ndiyankhulepo kanthu. Vuto lako ndi chani? Tiye, tiye, choka, chokaponso pano. A, ndikuchoka. Eyi, choka malo ano. Eyi, chanchana. Eyi, ndikuchoka kumene. Zichitika pompano, chilungamo chimapweteka. Chifukwa chaninso ndikuchedwa umalankhula ndi munthu ameneyi? Okay, tiye nazo. Tsiku lina ndidzakubandula ndi fight, wava? Ndidzakubandula tsiku lina. Zikomo. Umapanga chani mkati? Ha, ndimagona. Peter, ndakhala ndikudandaula ine. Ndikumva zina zake zodabwitsa. Unakaonako mkazi wa mchimwene wako pamodzi ndi ana ake kuchokera pa nthawi imene mchimwene wako anachoka? Amayi, ndipangakonso chani ine, eh? Nkechi ali kale kumeneko. Ah, tadikirani amayi, pali china chake ndikufuna ndikufunseni. Ndikufuna mundiyankhe bwinobwino pa mayankho anu. Ndi chani chimenecho? Amayi, pa nthawi imene ine ndimabwera ku nyumba kuno, ndinakumana ndi mtsikana wang'ono. Amalankhula zambiri zokhuzana ndi banja lathu lino. Amanena kuti Amakamba za banja lathu? E, amayi, amanena kuti banja lathu ndi kuwala kwa mudzi wonse, ndipo akuti mudzi wonse udzasangalala, udzalandira kuwala kuchokera kwa ife. Ndiye funso langa ndi lakuti, ngati zimene akunenazo ndi zoonadi, ndi chifukwa chani tili m'mavuto akulu ngati awawa? Chifukwa chani tikuvutika? Ndi chifukwa chani ineyo ndikulephera kupeza ntchito pa moyo wanga? Ndi chifukwa chani chilichonse chili choyipa chokhuzana ndi banja lathu, ngati ife tili kuwala komanso mthandizi monga mmene amanenera? Peter, mwana wanga, ona, chifukwa chake ndimapitirizabe kumakuuza, eh? Chifukwa chake ndimakuuza kuti uziwerenga Baibulo tsiku lina lililonse. Ona mmene umadyera chakudya chako tsiku lina lililonse, uziwerenga Baibulo tsiku lina lililonse. Baibulo limaneneratu ndiponso momveka bwino kuti pali nthawi yachina chilichonse. Waona, chisangalalo chikubwera patsogolo, koma nthawi ino ndi nthawi ya mavuto. Nthawi yosangalala ikubwera. Tanthauzo lake ndi lakuti zilibe kanthu kuti ukudutsa mu zotani, uzisangalala chifukwa pali nthawi yachina chilichonse. Nthawi ya Mulungu ndiye funikira. Chilimbikitso chako chili kuti? Amayi, Baibulo lomwelo limatiwuzanso, koma ungoti ndayiwala vesi yake. Chonde, chiyembekezo popanda ntchito yabwino ndiye palibenso Iwe, chiyembekezo. shut up. Ndiwe ndani kundiphunzitsa Baibulo, eh? Wayamba liti kundiphunzitsa Baibulo ine? Ukudziwa kuti ndiliti limene nayamba kuwerenga Baibulo imene? Ọ sị na okwukwe na-enweghị ezi ọrụ nwụrụ anwụ. Ndiye dikira kaye ndikufunse. Okwukwe na-enweghị ezi ọrụ. Chilimbikitso popanda ntchito, kusonyeza kuti chilimbikitso chili pa namba 1. Uli ndi chiyembekezo? Uli ndi chiyembekezo, Peter? Mama, mama. Mukudziwa, ndakhala ndikuchimvetsetsa chiphunzitso chanu kuchokera ine ndili mwana kufikira panopa ndine mzibambo. Ndimakumverani beni malangizo anu. Pali mawu ena ake amene analankhulidwa amene ndikuwakumbukabe. Banja la Dibe ndi la mphamvu komanso lodalitsika mu dera la Idata. Kuwala kwa banja lanu kumapereka mtendere komanso chiyembekezo kwa wina aliyense. Sangalatsani wina aliyense amene amapanga mgwirizano ndi banja lanu. Koma sa china chake chikuyenera kuchitika kuti kuwala kumene kubwere, koma zonsezo zili m'manja mwa munthu mmodzi ku banja lanu. Sa ngati zimene sizitheka, mudzi uno udzadza ndi zoyipa, zinthu zimene wina aliyense wamoyo sanazioneponso. Wina wake wa pa banja lanu akuyenera kuyankha kuyitana kwa mizimu. Amenewo ndi mawu akulu kwambiri. Mawu akulu ndi atiwo? Chinedu. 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 Chimwene, pali mavuto. Mavuto? Chinedu. Chinedu. Chine chachitika ndi chani? Chinedu. Yeah. Chinedu. Tandiyang'ana ine, bambo ako. Chinedu sakulankhula, koma nyamatayo anali bwinobwino ine pa nthawi imene machoka. Ndinamusiya m'manja mwa sister wako, amasewera kunja, ndi pamene ndimamva kulira, ndi pamene ndabwera kudzamunyamula. Ndapanga chilichonse kuti mwina mwake andiyankhule. Basi zakhala choncho. Komanso apo sali bwino. Ndikanapita ndi kuchipatala, koma ndilibe ndalama ina iliyonse ine. A, zakhala choncho, osasuntha, osalankhula? Yeah. Hey. Chinedu. Devil is a liar. Chinedu. Chinedu, Chinedu, tandiyang'ana. Okay, tafulumira, aitane amayi pompanompano. Kaitane amayi, fulumira, fulumira, fulumira. You didn't do this to your mother. Chinedu. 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 Devil is a liar. Chinedu, tandiyang'ana ine, Chinedu. At the bosom of death Chinedu, look at me. is Chinedu. the final destination Chinedu. of hard-headed fly. Chinedu. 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 Bambo abwera kudzanditenga. Ukutanthauza chani ukanena kuti abwera kudzakutenga? Ukulankhula kuti chani? Peter, Peter, ukuyenera kundimvera ine. Ukuyenera kundimvera, ndine mayi yako. Zonsezi zimene zikuchitika, zonsezi ndizongofuna kuti ulowe mu zoyipa. Sindingalole kuti iwe upange zimenezo. Ndipo olo nditafa ine, dzina lako ndiwe Peter. Ndi mphamvu yanga ine ndidzapanga tchalitchi, ndipo wina aliyense adzatsatira ineyo. Baibulo limanena kuti Mulungu ndi mmodzi yekha, ndipo ndi yekhayo amene tikuyenera kumamupembedzera. Taona, malo moti uzipanga zimene anthu akupanga nawozo, ndikakugulira Baibulo lalikulu. Ndi zimene zikufunika, Baibulo lalikulu kwambiri. Amayi, ndakukhulupirirani, ndakhulupirira. Koma pali zinthu zimene zimachitika kwa ana zimene sitingazitsutse. Amayi, ife tikhala bwanji kuwala kwa mudzi uno pamene tikulephera kuzisamalira tokha? Tikulephera nkhale kudya. Amayi, amayi, musayiwale kuti nena anamwalira chifukwa chosowa ndalama yopereka ku chipatala. Amayi, kodi pali chinsinsi china chonse chimene mukutibisira? Kodi fotokozani kuti tione tipanga bwanji. Pamenepo kutanthauza chani? Nkechi ndi chani, amayi? Ehe, chimwene akuti pompanompano mupite. Eh, chachitika ndi chani? Amayi, tiyeni, tiyeni, tiyeni. Nditenge kaye baibulo langa.